Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Aywa, mabisi, yãmb me la sẽn sɩɩbe yɛl nins sẽn paas b wa séminaire a noor 14 soaba, vʋg 14 soaba, la yãmb me sẽn sɩɩbe rũndo le 23 tɩ b wilg yãmb yɛl nins b fãa kɛpɩ gilli sãn paasba a n data n zẽka kareng wã ba maan effort. Yãmb me la sẽn kelg nebã fãa kɛpɩ goamã sẽn kẽng neng ning buud toor-toora. D sẽn na n kell n pa ka ne n baas tʋʋmda rũndo le 23 beo le 24, d ra tẽega yãmb sɩngrã tɩ bee 16 heures yaa d karen-saam kãsenga Sheikh Hussein Kwala a n mib mora bee wẽn-taoosg 16 heures bo prépare la bee zaabre sẽn na n kẽng wa maga rib sãafã poore wa bee 20 heures n kẽng 21 heures sẽnega sãafã poor n tall n kẽnga. D na n paama d karen-saam bed-bɛd tãabo, karen-saam dãmb sẽn pa wõnda taaba la yãmb sẽn na n paam bee zaabra sãafã poorã na n yɩ karen-saamba docteur Ahmad Sawadgo a n mi be docteur Ahmad Sawadg me miime paasda diko silmiisã bõe-yẽga bãmb me bee sʋka beene tɩg n paasda docteur Nabalum yaa yɛl sẽn pa wõnda taaba bee zaabre sãaf poor n kẽnge olala haya. Tõnd ket n paada ka n tẽede d ma-bisã fãa kɛb gilli sɩɩbd b Renaissance l'islam ne sẽn na ka miba yiki n bãng Renaissance l'islam a maanda bõe tɩ d na n pa ka n kose fãa kɛb gilli la d pʋʋs neb nins b sẽn pʋgd n sɩɩbd b Renaissance l'islamã na ka aboneba abonné YouTube bebe, Facebook, WhatsApp, Telegram. D kot Wẽnnaam ne bee zaabre n na n le vẽneg taaba séminaire sẽn wate. Wẽna kõd bee ne laafɩ. Sukran.